saṃsāre nibbataṃ vata jātiyaṃ. Yassa tejena dāvaggi-mahāsaggaṃ vivajjayi dhīrassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattayi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vata jātiyaṃ. Yassa tejena dāvaggi-mahāsaggaṃ vivajjayi dhīrassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattayi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vata jātiyaṃ. Yassa tejena dāvaggi-mahāsaggaṃ vivajjayi dhīrassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattayi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vata jātiyaṃ. Yassa tejena dāvaggi-mahāsaggaṃ vivajjayi dhīrassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattayi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vata jātiyaṃ. Yassa tejena dāvaggi-mahāsaggaṃ vivajjayi dhīrassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattayi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he.